Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa in anga jing u, a 13 channa gamsung thilsoh kidang chu ihin ngaikhom kit diu ahitan. Hijeh chun abul a kona achaina chan hin ve a hin ngaichai din temna kahin nei e. Thumakai, ichennau leiset a hinkho iman sung hin thilsoh kidang jat jat hi asoh jin ahin, mihemte chihna themna santah jeh in, asoh dan ajeh le adonbutna answer inei thei jeh un, thil kidang soh jongle mihemte din akidang pon, alamdang jou ji tapoi. Mihem in imit a imu thei bou kitahsan ji ahin, ahin tun vang mit a mu thei jong tahsan theilou jou thubuh jong adimset e. Hijeh hin tahsanna a konin mi tampi ahung putlhan, ama mimal tahsan dan le het dan, amudoh dan bou atah ahi ti ngen ahitai. Ahin ima jouse hung kona Pathen ahin, Pathen in bou atah ham, ajou ham, alhem ham ti aman bou ahen ahi. Ahin vannoi miching mithem tampin thutah aholin, vannoi pumpi akholgilin, thutah beh chu aholin, akhangtou cheh cheh in, ahat cheh cheh in, aching cheh cheh in, ahin mihem in chihna themna sangtah mangcha a athilsem ho le atahsan ho chun mihemte mama ahin lhem le kit jin ahi. Alangkhat a eiho Kukite jong aching athem itam chan un, aho anomsa tamin, Pathen sumil leuvin hinkho ihin mang un, inam sung abuiyin ikibung khen deh un, umkhom thei umkhom mon ium uvin, Pathen in eiho pona le kihilna dinga phat khat khat le thilsoh kidang ahin lhunsah jin. Ahin tulai khangin alhem atam phat in hetkhen ahai in ibuilo kit uvin ahi. Ahile tuni hin thilsoh kidang phabep kahin chomkhom in, hiche ho chu abanban in ana ngaikhom ute. Bung khatna, November 2024 lha a thilsoh. Akhatna, meichang in sakhao genkha. Achesa November 11, 2024 ni chun Seitol lhanga ASM te toh kikaptonan meichang lengle hon S Gangpijang nungah khat asakhao gen ana kap khan, atenin ahin ama vang ima ana tipon ahi. Itobanga kidang tah Pathen in eihuhdoh nau hi aloupi lheh jengin ahi. Bung nina, March 2025 lha sunga thilsoh. Anina, neh in atha. Achesa lhaphul lang March 22 vel chun Noida Delhi muna nupi khat in bongnoi adon jeh in rabies natna atahsa chunga ana chon, vangset umtah in ana mollim tan ahi. Hiche hi ivet le leiset a ihinna ineh ichah jong eithat thei ahidan chu akimun ahi. Hinla tunia nang le kei dama nethei a ium thei jeh in Pathen thangvah lou thei ahipoi. Athumna, meichoi meina kah. Achesa March 22, 2025 mama chun Sagolband Thangjam Leirak a pung 10 le minute 37 donin Thangjam Devi in mei in ana kan, thil tampi ana kase deh in, hichun meiphel mit hon ahin dal un, a inheng ho akahmat louna din agacham mit un, amei kah ahung kipat dan chu akholchil un ahile, short circuit a kon hung kadoh dan in amudoh in ahi. Hiche thilsoh hi ivet le masanga eiho in ho eihalpeh uva, abang eihal lih tho jong um kit nalai ahin, tunin amaho in jong mihem in atutu at akiti bangin ameichoi te chu meijin akisukha uvin ahi. Bung thumna, April 2025 lha sunga thilsoh. Alina, taona mang jingpa. Achesa April 25, 2025 a kimu dungjuiyin, jingkah seh le Lamka Wall of Remembrance kiti muna khun ipu ipau khat in gam le nam ngailutna jal a amollem ho lhamonna ding le nam sunga nam mipite akitoh a lungkhat thakhat na pan ilah khom theina diuvin Kuki chate zalenna dingin jingkah seh le ahungin taona ahung mang jin ahi. Hitobang mipa taona mang jing inei u hi kipapi um tah ahi. Ajeh chu taona hi athupin anasan athahat in, hijeh hin mipiten jong hilai isopa uva kona hin kihil utin, phatseh in Pathen toh kihou manin taona mang jing ute. Adehset a lamkai ho dehdeh hin phatseh a mipi ho sanga taona manga Pathen toh kihou jing ding dol tah ahiuve. Angana, van chunga cross vah kimu. Lhamasa lang April 18 Good Friday ni chun Sydney, Australia gama van chunga meibol chu lamdang tah in cross limin ana umin, ana vahsel jengin mi tampin lipna lam social media a ana thangin ahi. Hiche hi agam mite adeh a Christian hon Pathen loupina kiphonna ahi tin ana tahsan uvin ahi. Ahin meteorologist hon Huihat tah in meibol ho ahin mut hoa kona angle kitoh chetna cross lim ahin semdoh ahi tin ana sei un ahi. Hiche thilsoh kidang hi Good Friday laitah hung so toh kilhon in Pa Pathen, Pathen dihtah ahi dan loupi tah a hung kiphongdoh ahi. Agupna, Lamka khopi a selchal. Achesa April 26, 2025 ni chun kidang tah in Lamka khopi a selchal khat hin a video a kimu dungjuiyin akitom in mipi ana suboi jin ahi. Ahin ipi jeh a ipi dinga hiche thil hi soh ham akihechen pon, ahihon comment a hin sei tauvin. Asagina, vacha a kon kihilna. Malai pu le pa khangin gammang lah ngen a khosa a cheng in ahi jeh un, muchi chivo kitu ho gamsa hon ahung neh uvin, aga le achang ahung suse jiuvin ahile, pu le pa ten neh ding ham hing lou hing atu ho huhnan gamsa ho chu ana that jiuvin ahi. Ahin tu khangin vang gam le go jong abei tultul in, gamsa jong aum tapon, hiche ho jeh hin mihem hin dan jong ahin tongkhan ahi. Ajeh chu mihemte hi gancha gamsa ju le va toh hingkhom donkhom a, chengkhom a, kinatoh food chain ahilouleh food circle um ahin, hijeh chun hilai isopi pau hin chingthei tah in khankho nunkho gel in vacha khat chu nomtah in that louvin ana umsah in ahi. Pathen in mihemte hi gamsa ho vetup dinga jong eikoi u ahi dan hilai isopi pau khankho nunkho a kon hin kihilna thei sangtah mudoh thei ahi. Hiche vacha hi abu um ahin, kakoma hi atui um ahin, hiche kei eimu phatna, kabu eisuhset peh inte, ahilouleh katui eisuhmang peh inte, tia hi ganhing ahi vanga hi atui abu set ding deilou jeh ahi, nasatah a hinkho phala hi ahuh ahitai. Tia kamudoh khat hi, vacha hi gah mat jeng thei in, gah tha jeng thei ahi. Hijongle atui le abu ahuh dan hi kaven hile kalung asen, katham lohpi tapoi. Ahile, eiho jong Pathen in lhagao neiya eisem u, amelpu a eisem u ahin, Pathen in nam eipeuvin, gam eipeuvin ikivah diu, themmona lou uva tha chimit jeng ding le, ahilouleh igam u lahpeh jeng dinga Pathen houlou, melmaten suhmang jeng dinga igon u hi. Eihon jong hiche vachan atui ahuh a, abu ahuh banga hi ihuh uva le, kei jengin bon hiche ganhing kalungset thei le Pathen in iti eipanpi da diu ham, iti eilungset da diu ham. Ken jong hiche vacha hi kamat nom pon, atui jong kasuhset nom pon, abu jong kasuhset nom poi. Ajeh chu api in angailut dan hi kamun ahi, ganhing ahi vangin. Hijeh a eihon jong Pathen in eipeh u, igam u, inam u hi Pathen songpuma kitah tah a ihuh uva le Pathen isempauvin eilungset diu ti hi kageldoh in kamun. Hiche vacha kona hi kihilna thei neokhat kamu jeh a chu kahin sem ahin. Bung lina, May 2025 lha sunga thilsoh. Agetna, USA gama thilsoh kidang. Achesa May tarik 1, 2025 lha chun USA gama vanchunga nisa vah lamdang hela ana umdan lim chu akimun ahi. Hiche keu hilouvin, 2024 kuma chun Sri Lanka le Vietnam gama jong ana soh in, chule vannoi pumpia hitobang solar halo eiho paova nisun vel kiti hi ana soh jingin ahi. Akona, keh in asei. May date 2 lhabula NC Hills Assam gama keh in thingphung khat asemin mei kidang tah in akongdoh in ahi. Hiche masanga jong ana soh jingsa ahin, ahung lhung ding nikho jongle nasa cheh le kimnei cheh a hung uma thingphung hilouva in le mihem geiya jong ahin seh thei ahi. Asomna, gammun gimnei. Achesa May 3 nia eimi YouTuber khat in video ahin upload na akimudoh dungjuiyin, SK Phai Kukiland gamsunga Upa Robin in thinglhang lou avat le ajan mangin, hiche lai lou mun hi navat be le thilong khat toh kilheh ding ahi tin ajan manga thilheten ana seipeh uve tin akimudoh in ahi. A11na, Assam te vatot. Achesa May tarik 10, 2025 ni chun social media video khat na kimu dungjuiyin Meitei nupi khat in avatot pen sana ana thahdoh dan video chu akimun ahi. Alangkhat a hiche sana vang chu itobang ham vang chu ana vetsah lou cheh uvin ana kihepon. Ahilou ngap le kiboi lai uva, phaiya isopi eimi hovin asana ho adalhah khat toh chu vatot in akineh kha a ahin thahdoh ahidem, ahilouleh jou thubuh a mi kilhepna a kibol ahidem, nalunggel dan hin comment tan. A12na, Delhi kolphe meivah. Achesa May lha a Delhi khopi a kolphe meivah gimnei. 13na, Sadar Hills tuilen. Achesa May lha sunga Sadar Hills gam a ko khat tah a ana chu jeh in tui ana len in ahi. Hiche video akimu dungjuiyin gonpi tui ana let jeh in akeng le apang langa cheng ho toh kijopmatna nasatah in ana boi in, chule eiho gam keu hilouvin Indian state phabep ma jong go khat tah ana ju in tui alen in gam phabep pi ana chom in ahi. 14na, Assam te gao. Achesa May 30 ni a video kimu dungjuiyin Meitei chapang khat chunga Meitei te Pathen Ibudhou chu ahung kiphong dan in aumin, hichea chun a Pathen uvin alal dan aseiyin ahi. Bung 5na, June 2025 sunga thilsoh. 15na, Lamka khopi a tuilen. Injo langa Sadar Hills lang tuilen bangin Lamka lang jong tui ana len kit in, hiche tuilet jeh in toset toh jong ana umin, ahin vangphat pen athi amang vang ana umpon ahi. 16na, Assam gam tuilen. Chuban jomin jong Meitei te gam jong tui ana len in Sanjenthong lei chu ana chop khup didi in ahi. 17na, Lhanglamdang. Achesa June 2025 lhabul lama chun Houpijang Lamka khopi a lhang neo khat chu ipi ti hitam lamdang tah in sana bangin ana emsel in video akimun ahi. Hiche chu ipi jeh a ipi ti dan a soh ham ti vang akihepoi. Ahimole AI a khat touvin asemthu ngam ahidem, ahilouleh atahtah ahidem? Nangin iti nagel am, nalunggel dan chu hin comment tan. Chulai kah kho hita hung sanpeh ding ahi. 18na, kidang kitang lhang. Achesa June 15, 2025 ni a chun Jordan khopi a ipi ahi kihelou khat vana kon hung kitang lha akimun. Hiche chu rocket khulong tobangin mudoh dan in aumin, atah thusoh ham ahilouleh semthu ham ipi ham ti thu vang athu akimu chan in het ahipoi. 19na, ipi ganhing ahitadem? Achesa June 2025 lhasung mama chun eimi Facebook user khat in hiche ganhing kidang tah sanatui a kon kisem bang jeng khat hi ahin tahdoh in, ipi ganhing ham het ahipoi. A20na, Vakang lang thusoh. Achesa June lha tarik 20, 2025 langa nampi Thopala pang ho Meitei hon amudoh uvin, hichun Centre Force ho ahin soldoh un ahile koima agamu pouvin, hijeh chun matdoh neilouvin ahom keuvin ahung kile tauvin ahile Meitei hon jong Kukite hi doi le ai magic langa themte hiu ham, iti dana Imphal sunga bou mi kiman thei a, thinglhanga kiman theilou ham tin ana kilhaset ham uve tin thusoh kimun ahi. Alangkhat a hichea kon mudoh thei khat chu ahile Pakai Pathen khat seh hote doi le ai them ahilouleh magic choite dinga eisei jing dan a ivet le Pathen in mi giloute a kon eihuhdoh uva eichomkhen dan uvin akimun ahi. Hichu kichat le tijat le lungneo jeh a jam ahipon, Pathen a kingai a kisungte Pathen in lungthim chihna thepna ahin peh a kon boina um ding ki-otdoh thei a kisuhcha tina jong ahi. Ajeh chu igam u le inam u veng ho chu manchai taleu kon eihuh uva eivenbet diu ham? Alangkhat a Meitei ho chun milham joukon loukon ho khat le ni toh amu uva engset suma chu agadalsah u le jou thubuh ana hi phat na chu hitia chu asei u hidem tin jong gel thei khat in aumin ahi. Ahin ipi chu hitale Pathen a ikisun uva ikingai u le chung Pathen in eikithopi jing diu ahi. 21na, Milong le Meitei kal a ana thi. Achesa June 20, 2025 a security force hon ana kapkhoh uva kon ana mollem Pi Hoikholhing jipa hinkho thusim chu ana lamdang lheh in ahi. Ama hi achesa gal masa a Milong gal a aji masa nun, gal a ahinkho ana chan a, tuchung Meitei gal a aji nina nun ahinkho ana chan kit na. Hitia hi gal um teni hin aji teni ana lahpeh dan in thusoh u kimun ahi. Hitabanga hi ipu pau chunga thilsoh hi Pathen in Job apatep banga khu asoh hat pen pa apatep ahidem? 22na, toset atoh dinga kon agari in ana huhdoh. Achesa June 20, 2025 ni a ei le ei kikapna ana um a, lamkai lubuh khat le achapang ni kikap lih ni chun nungah khat hin hiche kikaptona lang chu jotpah a kin khat a pot ding atin, agari neo chu astart in ahile, ima boina neilou agari chu astart doh jou mong mong tapon ahi. Hichun aman jong astart doh jou lou phat in alung ahangin, akin khoh tah chu chelou dingin akigel laitah in, ajotna ding mun langa kithan thusoh gimnei chu ahin mudoh in ahi. Aumdan chu ama jong agari chu ana boilou hihen, ana che le thilsoh pettah ham chu agalap chet dingin aumin ahi. Ahin nungah nu jong Pathen in ana huh in, agari chu ana start doh jou pon, phat phabep pi ana sumangin, ama jong chelouvin ana umtan ahi. 23na, lhagao phalou. Achesa June 23, 2025 ni chun Meitei ten ipi nikho ana mat u hitam, halna nasatah ana umin, ana luhang ana kisen jong ana umin, ana chohlha jeng un, ipi thu ipi la um hitam het ahipoi. Ahilouleh lhagao bu um hitan ahidem? 24, Ibudhou. Achesa June lha kichai lamin thusoh kimu dungjuiyin Meitei te thinglhang ana kal un, a Pathen u Ibudhou atiu toh chun ana kihou dan in halna ana chang kit un ahi. Bung gupna, July 2025 lha sunga thusoh. 25na, Nagaland gam a nisun vel. Achesa July 3, 2025 ni chun Dimapur langa Fire Solar Halo kiti, eihon nisun vel in atiu chu ana soh in ahi. Hiche meikol tabang nisa kol vah kimu chu science a kon kimudoh dungjuiyin, hiche khu nisa vah in meibol lah a buh ti chu ice crystal ho ahin sal a kon hung soh din akimun ahi. 26na, Nagaland munchim. Achesa July tarik 4 ni chun Nagaland gamsunga go aha juh val jeh in mutna chimin lampi gei in akhah in ahi. Hibangin eiho gam jong hitabang ana soh in, Jogi pa chani chunga ana chun, achapa isopi pau ana mollem dan thilsoh lamdang jong ana umin ahi. Hijeh chun hitabang toset vangset ito kit louna diuvin, igam le go hi phaten kivet in kisemtup utin, thingphung hahphuh utin, Pathen anga kitaokop jing u hiute. 27 channa, van chunga thil kidang kimu. Achesa July 6, 2025 ni chun Kokiland a kon mi khat in phone camera mangchan van chung lang lim alan ahile, lim kidang tah khat ahin ladoh than ahi. Hiche lim a kimudoh dungjuiyin ivet le, mi ni lim tabang aumin, amasanga mi khat touva sumkon ahilouleh selangdah tabang lim akichoi khat akimun. Akoma chun mi khat ma tou kitna lekhabu asim ham ahilouleh meditation abol ham tabang lim dan in akimun. Nangin ipi namu em? Namu dan chu hin comment tan. 28na, Kuki gamsung tuilen. Hiche ho Kuki u hilouvin, July lha sung chun eiho gam mun phabep pi in go ha juh jeh in tui in alen in ahi. A 29na, Pastor Timothy. Achesa July 22, 2025 nikho chun Pastor Timothy le aloi ho Tripura a Pathen thusei a achenauvin mipin thih lhon in ahin jep un, ahin dal uve tin thusoh kimun ahi. Hiche keu hilouvin Bible a Matthew bung 24 chang 9 le 2 Timothy bung 3 chang 12, 1 Peter bung 4 chang 12 a kon 14 ho a kimu bangin, tu bouseh le eiho chung keuseh hilouvin, vannoi mun tah hin Christian ho kivohna le kijepna keu hilouvin, kithana chan gei jong ana sodan tampi ana kimun ahi. Ahin, het ding khat chu, koi hile Pakai Pathen mina thoh genthei thoh chu anunnom ahi. Chule, John bung 15, chang 18 na kon chang 27 sunga kimu dungjuiyin, Jesu Christa mina mi doupa chun Pathen jong adoh u ahi ti akimun ahi. 30na, thilha le lhagao phalou in abol nungah nu. Achesa July 23, 2025 nia kimudoh dungjuiyin, hiche video a hin tulai kau le thilha ho jong achih dan, alungthim u thup dan, kicheh dan akimun. Tulai mihemte chihna themna asana akhantou dungjuiyin, Satan lhepna jong asangin pha ajoh ahipoi ti chu mudoh thei ahi. 31na, GMFDI dem jeh a dammo. Achesa April 23, 2025 nia thusoh kimu dungjuiyin, hiche imipau hin GMFDI kijamna le Pathen a kikopkhomna mun ana dem jeh in, achunga itobang natna hi ana lhung dan in akisei in ahi. Hiche chungchang thu ahin, GMFDI deilou hon ajat jat asei diu, adei hon ajat jat asei kit un, akinelkalna nasatah ana um in, inam sung hi aboi cheng tan ahi. Hiche ho hi phatecha ivet le, eiho te lhahsamna lentah akimun. Iti dan a Pathen khat seh houte chu houbung bung a ikikhen uva, iti dan a Pathen deitah houte, Pathen natong ho jeng jong ihiti kitom u hitam? Phat seh a kikhel ti neilouva pha jing Pathen houte ihiu le, iti dan a eihon positive mind hilouva, lungthim sengin igel uva, eiho le eiho Pathen thu kisan a ikibung khen u ham? Pastor, evangelist le Pathen houna tunga inei houvin, mipi Pathen a kipumkhat sah ding gel a gong umlou hel a, amaho joh kinel bou tamin apangin, keima tahsan hi adihtah ahi tia ikichu dan uvin aum tan ahi. Hijeh chun mipite Pathen khat seh hou hiu le, khat in um utin, kilungkhat utin, kitekhat utin, kidemto kiseiset ho pailha utin, kitosot utin, malam no ute. 32na, Israel ten kithopina ana bol. Achesa July 28, 2025 nia Israel ten Gaza khopi neh le chah, parachute neocha cha mangcha, vanlenga konin neh le chah ana seplhah un, kithopina ana peuvin ahi. Ahin, hiche chungchang thu ahin, aid groups hon itobang Israel in Gaza khopi a neh ding vanchunga kona alelhah tho hi thil hoilou tah le kisuhkhahna thei ahibouve. Hiche sanga hin truck mangchan gathah lutpeh jongleu phajonte tin ana seiuvin ahi. 33na, Indonesia khopi a sampin mi aval. July lhasung mama chun Indonesia gama nupi khat sampin a in a um lah a ana bulu in ana val e ti thusoh kimun ahi. 34na, Bangladesh a mithi thoupa. Achesa July 31 nia thusoh kimu dungjuiyin, Bangladesh gama mithisa khat akivui pet tah a ahung hingdoh video chu akimun ahi. Hichea chun alhan lai ho chun ana lelaidoh un ana huhdoh uve. Ahin, hiche thilsoh hi tukum thusoh hoa kholkilna akinei a konin imavang ana kimu pon, achesa kum ho ham ahilouleh itih kum a thilsoh ham ti vang akihepon ahi. Bung 7na, August 2025 thilsoh. 35na, Peru gama huipi. Achesa lhamasa August tarik 1, 2025 nia thusoh kimu dungjuiyin, July 31 nia huipi hattah le nasatah Peru khopi a ana nun chu akimun ahi. Hiche thilsoh ho hi nikhat le eiho kom jong hung lhung thei ahijeh in, eihon jong igam igo ho phatecha ikivettup uva, Pathen lungdei a hinkho iman phat u ahitai. 36na, Uttarakhand munchim twiso. Achesa August tarik 5, 2025 nia thusoh kimu danin, Uttarakhand gama twi in alenin mi nga tobang hinkho ana beiyin, adang mi 50 langpi along kiholmoi ti thusoh kimun ahi. Alangkhat a hiche thilsoh ho hi ivet le, achesa 2024 kum a Uttarakhand a mipin Pathen ho kikhopna in ana bulu uva, chubana February 2025 a jong Christian insung khat chu mipin ana bulu uva, vohda ana vo uva, thil le lo ho ana suhsetpeh jeh uva, hichan geiya hi toset atoh uva, achung uva Pathen gotna chang ahi diuvin tin jong gel thei khat ahi. 37na, nga sunga khut kimu. Achesa August 20, 2025 ni video khat a Meitei ho hidinga ginmo hon nga asepnauva, nga sunga mihem khutpah tobang amudoh dan u video akimun. Hiche video hi atah ham alhem ham ti vang akihepon. Atah ahi ahile, eisan ten eimi ho atha ho khat toh khut ahidem, ahilouleh jou thubuh maimai ahidem ti vang chu athuchen chai in akihechen poi. 38na, kidang tah a bike tosetna mun a kipeidan. Achesa August 21, 2025 ni a thusoh kimu dungjuiyin Pekanbaru, Indonesia a gari nin tosetna natoh in lamlen laitah chun ana kipeidan jeng lhonin suhkhen mo helin ana um in ahi. Hitobang thilsoh lamdang hi ana kimu khah lou hijeh in vetnom jong ale um ngam in ahi. Bung 8na, September 2025 lha sunga thilsoh. 39na, Lha-o in aval. Tulha September tarik 7, 2025 ni chun lunar eclipse eihon Lha-o in aval itiu chu ana soh in, status jouse ana lo dim in ahi. Hiche hi imadang hilouva, eiho hetthei pen a sei ding, leiset in nisa avel kul petna, nisa le lha kikah tah ahin pah a, ahung kigoltoh chet teng uleh, leiset a leiset doh hi lha a hung sohdoh a, ahin lethim ji ahi. 40na, thihsong. Tulha September tarik 8 ni a thusoh kimu dungjuiyin, hiche video a hin mipa hin songpi hi song neo khat a atah a akhet le thih kitatna kikhen ging bangin agin jat khat ahung gingdoh in ahi. Hiche hi thihsong kisoh hidem ahilouleh alim umdan hi alien ho spaceship khat toh kitang lha a song soh ham ahilouleh ipi ti dan ahidem athuchen chai kihet tapon ahi. Nangma nalunggel dan hin comment tan. 41na, Simpson prediction. Mi tampin cartoon hi holiday tilouva chapang ho vetnom maimai dinga kisem dan a igel diu tahsan ahin. Ahin hiche cartoon ho hi mihem in film le movie isem ho sanga hi themhah joh a lhohlut joh ahi. Chule hiche cartoon film kisem Simpson kiti hin ahung lhung ding makho future a ahung soh ding ho thil ijat ham khat ana sodoh in ana vetsah in atahbeh in ana guilhung in ahi. Vetsahnan Donald Trump president kaidoh ding ho jong ana thohdoh masauvin, hibang chun atah in ana soh in, chule leiset phabep dom ti tabang hailum khat in gamsung atomkhum a, galmanchah nasatah tah ho a kon atomkhum a, ahuhdoh a, avenbit dan ho ahin sodoh abang un, Israel ten jong hitabanga defense system anei dan u chu ahung kimudoh in, chubanin jong tun Indian ten jong hitabanga Iron Dome nei dingin ahin gong un ahi. Hiche kiklouvin hiche cartoon hin ahung lhung ding future a thil tampi ho akomu masa kit in, ahin ichan hung lhung ding ham vang seithei ahipoi. 42na, future generation. Tulai inam sung uva hin adeh a Sadar Hills le Lamka in lou le ai neh gucha lacha ti hi mi atamin, hijeh chun khangthah tampin khamna thei aneh u angah uva, lunggel akhel uva, aphalama hinkho aman uva, khamna thei lou le ai a akibolnauva kon ahung pot uva, hinkho khat seh anei u akisemphat theina diuvin Songpi Rehab Center le Peniel Center ho amun munin hondoh in ana umin kipa um lheh in ahi. Chuban jomin jong chapang khat le ni insunga maicham sema houlimna aneina video phabep jong ahung kisodoh in pachat aumin ahi. Bible a chapang chu ahina ding banga khoukhah le chun ateh geiya asuhmil lou hel ding ahi akiti bangin, tulai minu mipa ten jong ahung khanglen ding chapang ho hi khamna thei lou le ai a kibolna hile chonsetna hilouva, Pathen a kisonga, Pathen a kingaiya, midih mi kitah joh ahung soh thei uva, future generation lang le kikhelna nasatah a ahin pohdoh theina diuva tuni a hi alah phat ahi. Thuchaina. Hello sopite, ichennau leiset chung hi ivet le thilsoh kidang jat jat asoh in, mihemte tin hin ngam ngam jong atoh tapon, muntin gamtin a Israel, Ukraine, Bangladesh, India, Burma, Thailand, Cambodia, Pakistan le gamdang phabep ma gal aumin, gal umlouna USA, Spain le Algeria gam hoa gam mei akah kit in, gam phabep pi akah se kit in, hiche umlouna hoa lingpi, huipi, khopi, chimpei ho aum kit in, hitichun thilsoh kidang jat chom chom in vannoi gam ho hi abom in aboi lheh in ahi. Hibangin eiho nam sung cheng jong eisan gal ahung thip le eiho le eiho kikah a kithatona ho ahung um kit in, milong ho toh jong ihung kiboi kit in, eise idal u jong ihin mu kon un, Thadou le Kuki in ikibung khen kit un, ahile thu ahung thip kon in, jani vel a mi phabep Zomi kahi ti hon Songpi gam Songphu chunga ana khanche kit un, hitichun min in ikikhen un, ideidan tah u le inop dan un hinkho imang uvin, Thadou min a Meitei le Kuki kikah a gal jong chamna gasem loi, Zomi mina umdoh a suse loi, abang Kuki Zo mina ese thu gasumol loi, hiti chun idei cheh un i um gam uvin, suhtoh i hahsa lheh tauvin, Pathen mina khat a um ding itiu jongle, Pathen natong ho jong akikhen un, akidem un, akitoh pouvin, Bible them, Bible sim khat aum be chan in, tahsanna thah apengin, denomination thah aumin, hichea kon chun houbung jong tampi aumin, apung pungin akikhen kit nalaijin, hiti hin iboi cheng jeng un, mi phabep lamkai ngoh loi, khangthah ten joh po leu phan ti atiuvin, ahin inam sung u hi koiin po jongleu, khangche dungjuiya, lhomo cheh cheh a, se cheh cheh ding joh in aumin ahi. Chule, kibung khenna mina boi loi, lou le ai a boi loi, sum le pai a boi loi, abangin, let ding, hat ding, thanei ding, sum mu ding, hiti chun, amun mun a iboi cheh jeng uvin, Pathen lam jong hepha lou khel in, ivaitham dan un, eisuto diu, eigomkhom diu um tapon. Hijeh chun, Pathen in ikhahdoh nadiuvin, ichung uva ajat jat hin lhunsah in, eiho vang, ikhangdoh deh louvin, ikhoh cheh cheh jouvin ahi. Alangkhat a, tuchung Nepal thusoh umchan ho chu ivet le, mipite kipumkhat le, kilungkhat anasat le aloupi dan akimudoh in ahi. Ahin eiho nam sung vang hi, mipite jong kilungkhat joulou, abung bung, aphung phung a, ikikhen tal deh un. Ilunggel u le ilungtup u ajat chom cheh inei un. Ilamkai diuva hung kipedoh hon jong asuhtoh ji helouvin, ama ding joh ahin kibol lo ji teng uleh mipi alunghang kit jin ahi. Eihote hi democracy gam a cheng ti chu mipi thaneina a cheng ihiuvin, hijeh hin mipi power hi athupin anasa lheh in ahi. Ahin mipiten ithanei dan u ina kisuhmil jiuvin, hijeh hin mipi lhendoh lou lamkai tampi aumlo tan ahi. Ahin amaho jong hi nampi ngailutna jeh a hung kipedoh a lamkai ngen jong ahi kit uve. Ahin mipi jong kilungto louva asuhto ji helou teng uleh amaho jong amo vaitham den ji tauvin ahi. Hijeh chun nam mipi jouse tribe le phung a kibung khen louvin thilsoh a konin kihil utin, thilsoh kidang hung lhung ho hi Pathen kouna in kisan utin, Pathen khat ahi bangin houbung jong khat hiutin, nam jong khat hiutin, lunggel khat, lungtup khat neisin, kilungto tah in malam no leu hen ilungtup u chu imolso diu ahi. Veuvin, a Pakai a Pathen hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Hello sopite, ahileh hichan hin chai utin, hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel ana um khah leh ana kithemto utin, aban kit lang leh eimi thusim writer James in ahin sut Chonset Ga kiti kihilna thei thusim khat ina ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.